ໄປໂອຊີນະ ນ້ອງນ້ອຍອາລູ ເກົາຫຼີວັນທີ 9 ເປົານະ ໄປໂອຊີ ເລີຍເນາະ. Tuaj pem hav zoov xwb, Hmoob toj siab ces mus ua si qhov twg ces tuaj pem hav zoov xwb na. Tus choj no zoo nkauj kawg nkaus, dej loj kawg nkaus li na. Hnub no koj tsis ceeb koj mus ua si tseem lom zem zog. Tsis ceeb koj, tsis ceeb koj mus ua si ntawd tseem lom zem zog. Mus ua si os, hnub no ces wb sib yuav tau 38 lub xyoo lawm na. Niam sib yuav puag thaum hluas hluas, laus tag li lawm os. Txawm wb tsis paub mus ua si qhov twg ces wb tsav tsheb tuaj mus ua si seb ib pliag wb mus txog qhov ua li cas xwb na. Lam thaij ua memory hais tias 38 lub xyoo wb laus li cas tag lawm xwb os. 38 lub xyoo laus kawg nkaus li na. Tej me nyuam twb loj tag 30 tawm xyoo, wb muaj rau tus xeeb ntxwv lawm os. Ib ntxhais muag xej twb tag ib tiam lawm. Tus tub tuaj nyob lub teb chaws Amelikas no tau 40 xyoo nkaus na. Thaum tuaj ces tseem yog me nyuam yaus xwb os, mam tuaj yuav txiv ces nim no ces twb laus tag lawm, twb tag ib tiam lawm, ib xyoos laus zuj zus lawm. No txhua txhua xyoo ces wb mus ua si me ntsis, me ntsis. Li ntawd wb mam mus sib seb hnub no wb mus tsis qhov twg. Wb tuaj txog ntawm no na, wb ob tug npab noj ces wb tuaj mus pub pem roob pem hav na, wb tuaj txog ntawm no wb los tuaj vim las ntxiag xwb. Qhov no na tus me pam tus dej no na, wb los nyob ntawm lub tsev ntawm no. Tuaj txog ntawm qhov chaw no na. Tsis ni. No mas lub tsev no yog lub tsev so na. Lawv lub qhov los txog ntawm no ces stop by qhov ntawm no. Dej loj tiag tiag, dej ntws si xwb, tsaws paug xwb tiam sis dej zoo nkauj kawg na qhov no na. Tsov qab, yog tias kub kub mus kov dej nrad los yeej tau thiab. Zoo nkauj pem no. Qhov no yog qhov rest area na. Roob pem hav xwb tej no. Muaj lwm tuaj txog no na. Tus dej no mas loj kawg, tus dej no tob zoo nkauj kawg na. Yog tuaj camp ntawm qhov no, npoj nws tias qhov camp no camp free no na. Tuaj camp ntawm no tej haib kawg nkaus thiab na. Tus tej no mas ntws si zoo nkauj tiag, puag nram tej no na. Haib kawg nkaus li qhov chaw no. Tej no haib kawg nkaus na. Txog ntawm tus dej no na, thaub laus pais da dej. Sov sov yog tsij mus ntxuav koj tus kheej da dej. Dej txias tshaj plaws li hos, vim las kawg hos. Wb sov sov wb mus ua si los txog ces wb los ntxuav muag no na, tus me dej no mas tus si puag pem hauv ntej no los mas tshiab tshaj plaws li. Dej mas loj tsis loj, zoo kawg nkaus li tus dej no na. Puas laj siab li? Ok, let's go. Ua tas. Tas ces rov qab moog lawm, ib yam moog lawm. Qhov chaw ntawm no muaj lwm hais tias tuaj camp no tej free xwb na, qhov no na qhov chaw no zoo camp kawg na. Tus choj nyob kiag ntawm qhov ntawd tawm los nyob hauv no, me nyuam tej no zoo pw kawg. Ub, tus nais tim no, koj txiv tus nais thiab na. Qhov chaw no zoo camp kawg na, yog hais tias yus muaj ib hau family no coob coob leej na yom, tuaj camp qhov no mas zoo kawg nkaus li na. Kev nyob saud ces tej no tiaj tiaj zoo zoo camp kawg li os. Xav wb los ntxuav muag ntawm no tag ces wb tseem yuav pais, tseem yuav pais ua si li ntawd na.